Góðir hlustendur, þið eru að hlusta útvarp sögu. Ég heiti Pétur Gunnlaugsson. Nú, Símir hringið hjá okkur og við ætlum að tala við næsta innhringjanda. Gjörðu svo vel. Góðan daginn, Viðar Guðjónsson heiti ég. Sæll og blessaði, Viðar. Mér finnst alltaf mjög gott að hlusta á hann Arthrúði. Mér finnst hún hafa tölverð dýpri skilning á ýmsum málum. Já, það gott. Það Það mætti hafa hana meira ábyrrandi. Já, Hún var einmitt að tala um alþjóðavæðinguna og þetta fyrirtæki hann Sórosa Dreamworks, hann eigi það eða í því eða hvernig sem það En það annað mál. Já. Nú var hún Sigrún, hvað Magnúsdóttir að skrifa upp á nýjar byggingarreglugerðir, hún í umhverfisráðuneytinu og það fellur undir hana að skrifa upp á nýjar byggingarreglugerðir. Já. Það búið að skrifa undir á og tekur gildi strax, skilst mér. Já. En svona almennur skilningur, hvað er þarna bakvið, sko? Það svolítið loðið. Ég hef verið að reyna að glugga eitt en er ekki alveg nógu góður að ég hef ekki gömlu reglugerðina fyrir fram að mér líka. Það bara vísa þá í þessu, þetta fellur niður og þetta. Þannig að það var ekki verra ef að þið myndu, sko, þið fjölmileg menn svona ná í einhvern sem getur komið þessu á mannamál. Veitu, hefur þú kynnt þér þessar hérna reglur? Ég er að reyna að glugga í það. Ég er ekki að ná dýpri skilning á það, sko, hvar sparnaðurinn er eða sko, af því þetta svolítið, þú þarft að hafa gömlu reglugerðina og nýju breytingarnar. Og þetta svona mikil textalestur. Já. Og þú þarft að hafa sko hvað fellur niður og hvað í staði fyrir þennan texta eða þessa málsgrein þá kemur þetta í staðin og þú þarft að hafa bæði en ég ekki með bæði sko, ég bara með nýjustu breytingarnar en svona almennt var þetta held ég svona af reynslu til að láta nú fólk vita hvað er að gerast þá var ágætt að fjölmiðla menn svona útskýrðu það eða fengi einhvern sem að geta komið svona Já, svona reglur gerðum á mannamál. Já, ég held að það ætti nú ráðuneytið, ætti nú kannski að útskýra þetta fyrir þá, fyrir, en já, ég skil alveg hvað átt við, ekki veitir af að reyna að útskýra þetta skrifræðis bákn og reglurnar sem eru faldar inn í þessu bákni, það er heilmikil vinna, það þetta nú bara heilt ráðuneytið til þess að standa í því held ég. Það ekki nóg að örfóður einstaklingar skilji. Já. Skilum, þetta mismunin ef að sko, þú býr til reglugerður og svo. Og við veitum nú hvernig að rakað Íslendingum að lesa sér til gags. En þau rakað og það var nú að koma ný tilkynning. Sá ég núna að jöfnuður í skólakerfinu hafi aukist tölvert. En jafnframt hafi námsgeta rakað mikið. Þannig allir eru jafn lélegir, menur þú? Já, það hvort að þessi jafna manna hugsun gerir það verkum að hluti fraka. Já, það verður kannski þannig. Já, til dæmis ef að sumir segja þessi ekki sangjant að sumir kunna lesa. Ef engin lærir að lesa, þá er alltaf jöfnuður ríkir. Já, þá er mikil jöfnuður. Já, og allir eigi, nú allir eigi ekki neitt, nema ríkið eigi eitthvað og engin á neitt, þá er jöfnuður þar. Allir eru eignalausir, er það ekki jöfnuður, hvað segirðu? Já, það er jöfnuður. Og allir verða fyrir, allir þurfa að líða það að umbera að þola skert tjáningafrelsi, nú það er bara jöfnuður meðal allra að þegi. En þessi byggingarreglugerð, hún er gerð allavega til höfust í að reyna að ná byggingakostnaði niður, þessum er ég nú svona að sverma eftir að fjölmiðla menn svona reyna að greina hvað mun ábatinn vera, hvar mun sko gróðin koma fram að það sé að byggja ótyrur þannig að það og dreifa því til fólk. En hvað segir um þá skoðun eða, já, kallar þetta stefnu, að flytja inn ódýrt vinnuafl til þess að vinna í byggingar inn á Íslandi, það er ekki bara frá Evrópu, heldur bara hvar, bara frá Asíu þess vegna og bara vinnu afl, já, svona sem er langt undir töxtum og stefna því að lækka byggingakostnað með þeim hætti. Hvað finnst þér það? Mér finnst alveg mjög bara fáránlegt, sko. Já, það er ekki fáránlegt, það er gott fyrir þá sem stand í þessu, er það ekki? Já, það er gróðið þar á bakvið, en sko það sem ég er nú, ef við hugsum við heildina, ég er nú oðalega sjálfhverfur að vísu.
En sko ef við hugsum heildina, þjóðina. Já. Þá þessi sko núna það megi bara byggja hótel og allt vinnuaflið þeir sem hafa réttindin, meistararnir sko, það það sem kemur aftan að fólki að þeirra laun að hækka í verði út af því að eftirspurnin eftir húsna að vera meir og meir. Og það vissu ruðningsáhrif sem gerir það að vísitalan að hækka. Það bara út á hækkun á byggingakostnaði. Eða fasteigna sölu og fasteigna. Þannig að sko þótt að komið þensla í þjóðfélagið. Svona og hagsveifla þaukist. En með verðbólgunni sem fylgir, þessi 1,6% sem það ekki. Ef við hefðu ekki þessi svakalega þenslu. En mér langar að spyrja þeim að vera að tala bólu, fasteigna bólu hér hjá okkur. En verðið búin að ná því verði sem var 2007? Fasteignaverði, miðað við það lækka, þú veist að krónan hefur lækkað síðan þá allt annað hækkað 80%. Verðið á eignum í dag búin að ná því verði sem var á fasteignum 2007 og jafnvel í fyrir hluta árs 2008? Ég hef þær tölur ekki á hreinu, en Nei. Ég get alveg sagt þér það að þegar eftirspurn vex óeðlilega, eins og við verið að nota 3000 íbúðir í túrisma, þá var það að hækka verðið. Og ef að byggingarreglugerður eru þess eðlis og opinber gjöld að sko þá ætti að vera sóknarfæri að byggja íbúðir. No. Það engin sem vill vera standa mikið í því. Nei, alla fjármagnskostnaður svo mikill, það nú ekki. Já, það það sem að þú vilt meina þessi fjármagnskostnaður. No. Þar greinir okkur verulega á. Ég ekki að þú bara... á bankabók sem getur fjármagna hérna, byggingar þeinar á bankabókinu, aðrir að fjármagna þetta með lánum. Þú ertu fann að talin í alveg freklega eins og gerir okkur. Ég að benda bara á það að regluverkið búið að vera alltaf þungt og þá kemur líka öðru, það sem stoppar mikið, það opinber gjöld. Sammála því. Þeir skattar eru farnir að gera það að það borgar sig ekki að gera þessa hlut. Það meðal annars íbúðir. Sammála því, það alltaf há gjöldin hérna hjá okkur. En sko, ég vil ekki meina aðalmáli sé sko vaxtakostnaður. Taland báknið við þar, ég var að lesa D-Waff í gær. Og það viðlega tryggingastofnunin þarna, tryggingasjóð. Það ákveðin stofnun á vegum ríkisins með framkvæmdastjóra. Og þeir voru með bifreið þarna Volkswagen, ágæta bifreið sem var nokkra ára gömul fyrir sko forstjóran, þetta nú lítil stofnunar fáur sem vinna þarna rangandastjóran fekk nýjan bíl nýjan Benz flottur hvítur til að geta keyrt í vinnuna sko við erum að tala gjarnan um báknið sko og þessu báknis og þá sagt við mig að Pétur þetta fer allt í heilbrigðismálin og menntamálin að þetta bara hluta velferðarkerfinu, þetta bara tóm þvæla það hér á annað 300 stofnanir hér, alls konar stofnanir það sem að hálauna fólk um að vita hvað þeir eru að gera og síðan hérna verið að útvega sko bara dýr nýja flotta tegunda Benz. Já, ég bara algjörlega sammála. Heiðu, og svo fær bensín, það ekki bara undir þetta, bara miklu þægilega heldur en að það að kaupa sjálfur, bara, svo allt sem heitir viðgerð, tryggingar, sjálfsagt bensín líka, þetta náttúrulega alveg svakaleg fríðindi og akkur heldur að hún sé eini framkvæmdastjórn í svona lítilli stofnun, hvað með þá sem eru yfir stórum stofnunum? Og hérna hjá ríkinu, þetta á 300 mannskilsmenn, með sérstakt félag, stjórnendur ríkistofnana, sérstakt félag, hagsmunafélag. Og hérna, þetta náttúrulega alveg ótrúlegt lið, þetta fólki sem vill að hafa stórt bák og ræður alveg gífulega miklu og það enginn sem leggur í það að taka á þessu lið. Enginn í kjærfinu. Já, það alveg rétt hjá þessu, þetta bara algjörlega rétt hjá þessu. Það enginn sem að þorir að taka á þessu. Nei. Takk að þið fyrir. Takk fyrir. Já, við skulum núna fá elsingar. Útvarp saga, besti vinur þinn. Góður matur þarf góða sósu. Efinsson, sósan sem fullkomnar. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerir þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímarem og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifreiðastillingar, faxafinni 12, sími 588,
5888 24 55 5888 24 55 Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, Laugavegi 86. Eru vorverkin framundan, komin tíma á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta lagnir, innkeyrslan í ólagi eða ertu í byggingahugleðingum. Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar heiðarleiki og vönduð vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756, 770-1756. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Fimm vikna vornámskeið hefst 9. mæ fyrir 60 ára plus. Innritun í síma 581-3730, 581-3730, líkamsrækt JSB. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Ertu búin að kjósa í dag? Skoðanakönnun dagsins á útvarpsaga.is. Símatími alla morgna með Pétri Gunnlaugssyni, þar sem þjóðarsálin lætur í sér heyra. Góðir hlustendur, þið að hlusta útvarpsögu og síminn hringir núna. Gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Halló. Já, gjörðu svo vel. Já, góðan daginn, Pétur, Pálmi, heiti ég. Ég sætla að blessaði, Pálmi. Þú varst að hérna, tala við samfylkingamann um daginn. Já, ég alltaf að tala við samfylkingamann. Já, alltaf það bara. Já. Og hérna, þið voru að tala um vextina þá. Já. Þið voru sammála að þeir eru alltaf háir. Já, það verða allir að vera sammála því. Já, það ég veit alltaf ánægði með það, hann skyldi verða þeir svona sammála, sko. Já. Hann búin að sýta að þingi nokkuð lengi þessi maður. En Helgi? Já. Já, hann var borgarfulltrú áður. Og hann nú ekki sterkari bóir en það. Það hafði nú ekki treyst í honum um þess að vexti á Alþingi Íslendinga. Og hann var nú ekki tilbúin að kyngja því eins og það var svo tala að taka þetta bara handfónum Seðlabankans. Nei, ákvörðan að var ekki tilbúin til þess. Nei, hann, nei. En sko, síðan kemur náttúrulega líka kjarni málsins að hvað í því sem reknaður út verð bólga eða sem sagt þessi verðtrygging. Já. Það kom til þess fram hjá verkalýðsformanninum á Akranesi að ef að húsnæðisliðurinn væri tekin út sem ekki inn á Norðurlöndunum í þessum útreikningi. Já. Þá væri verðbólga 0,2% Já. Þá kemur það nú í ljós sem að ég hef nú haldið fram við þig ansi lengi að verðbólgan öll inn í Seðlabankanum. Já. Hún þar og verður þar alla tíð þangað til þessi blessa. Þingheimur vagnar upp við það að hann þarf að fara að gera eitthvað fyrir sína þjóð. Já, en sko málið þetta að stjórnarandstaðan stórhlutahafinnir alltaf að tala Evrópusambandið og hefur ekkit vilja að ræða okurvextina. Nú, þar með hefur ekki verið eitt stöðningu frá henni stjórnarandstöðunum að taka okurvextunum. Nú, sjálfstæðismenn fylgjandi þessum háuvöxtum, yfirleitt sýnist mér, nú framsóknar með forsætisráðurann sem þurfti nú að stíga til hliðar, hann taldi það okurvexti bara að ræða og þá var öll umræðan frist í raun og veru, þá hún komst ekkit áfram, svo menn bara vísu á Seðlabankanum og sögðu þannig ákvörðun tekin, við skulum bara... verðum að sætta okkur við það og það fór ekki fram nein eins og þú segir umræðum þetta sem að hefði og á að fara fram því þetta helsta hagsmunamál íslenska launþega það að taka á vaxtaokrun Við getum ekki Pétur verið sankjættisfæri á einu en einu sviði að borga fjóru sinnum hærri vexti nei, en annars nei, það bara ekki hægt nei. Og þessum þingheimi og þá engin undantekning á því þeim svona illa við íslenska þjóð Eða hvað með unga fólki? Heldur að ungt fólk geti keft íbúðir með þessum okurvöxtum? Og veistu það, Pálmi, við erum ekki að tala áhættulán. Það eins og menn þurfa að borga jafnháa vexti þegar þeir setja heimili sitt og sem veð fyrir láni og eru eitt alltaf borgað. Það alltaf bankar hafa tapað nánast eng mjög litlum peningum á því þó þeir eru að bjóðu upp eignir og annað, það breytir því ekki, þeir tapa mjög litlum peningum á þessu. En þá eru vextirnir ekkit lægri þegar veð í íbúðhúsnæði eða einhver áhættuláni eða bílaláni. Skilur Pétur, þetta? Ég skil þetta enn blágætlega. Nú komst alveg inn að kjarnamálsins. Við erum með hæstu vexti í Evrópu. Já. Það hvergi nokkur staðar minni áhætta í heiminum að lána fé en á Íslandi.
vegna verðtryggingar. Já. Sko, þannig að vextirnir ættu raunlega að vera langlægstir hér. Já. En nei, þetta allt öfugt og hver stjórnar þessu apparati? Eigum við ekki að fá það upp, Pétur? Hver stjórnar þessari vitlis? Það stjórn... náttúrulega akkurat þessi heimur sem þið Arthur voru að ræða væntanlega, fjármála geirinn. Já, alþjóðlega bankaveldið og allt það. Það allavega ekki kjörnir fulltrúar þessara þjóða. Nei. Þeir eru bara eins og bara sko leikskólabörn í höndunum á kennara. Og röfla Evrópusambands aðild. Nú Helgi Hjörvar farin að gera sér grein fyrir því að við erum ekki að fara þangað enn næstu 20 árin. Og það mjög gott að Helgi og hvað sem menn segja fortíðina, þá hann ætlar að sækjast eftir því að verða formaður samfylkingarinnar. Og mér finnst þetta algjörlega nýr tótt hjá samfylkingunni og ég fagna því, ég verð að segja það bara. Ég fyrir við megum nú passa okkur fyrir á því að eins og venjulega býta ekki á agnið á spottanum. Nei, ég fagna því að þetta verður að verðlega. Ég vel bara segja þess. Þess að þeir hafa nú stundum við kast rétt fyrir kosningar. Já, ég skil, já. Það er nefnilega málið sko. Já. Og þetta sem að gerast með forsetan okkar ekkert annað en það að hann fyrir öruglega þessu fjármálakerfi. Já. Það er tónninn í þessu, Pétur, þetta Alltaf sama sagan, þessir menn sem við ekki sjáum að þeir eru þessi sterku aðilar og við komumst aldrei nálægt. Ætli fjármála öflin hafi verið á móti því að Sigmundur Davíð steig til hliðar, hvað heldur þú? Ég held að það sé, eða mér finnst það ekki neins spurning frá mínu bæður að segja að ég held að hann hafi líka verið plataður þegar hann setti upp nefndina. Já, verðtrygginga. Já, rétt. Ákveðri lentu fjórir af fimm inn í einu sem voru algjörlega á móti því að fella hana niður. Ég hef aldrei skilið það. Hver skipulagði þetta mál? Það var ekki held í fórstu ráðan. Ég held að hann hafi falið einhver ráðunetun þetta. Já, þú meinar það, já. Þetta sé eins og... Þannig að embættismenn í utanríkisráðunni tóku á Gunnari Braga og svo þessir sem þú ert að tala tóku á þessari nefnd. Þannig að Já, ég skil. Já, ég held að sko hann hafi bara, sko hugsanlega hefur líka sjálfstæðisflokkurinn stíð á tætnar á honum sko, hann gæti skipa nefndin og hún var yrði bara svona sett upp. Já. Þá vissu þau niðurstöðuna fyrir, þannig þá var þetta allt í lagi. Já, þetta var í lagi þá. Því að þú getur ekki neita því að þeir eru ekkit óalega ókýrðu sjálfstæðis með þessi nefnd var skipuð. Nei, en mér finnst nú umræðan húsnæðismálin sko, það verið að tala það að ríkið eigi að leggja peninga til og það hlýtur einhver að borga það þá, en af hverju það ekkert talað það að lækka fjármagnskostnaðin, að það væri því fyrsta sæti, það ekki gert en farið út í alls konar aðrar dellu leiðir, af hverju það Pálmi? Pétur, við skulum bara setja dæmið hann upp sko, við ætlum að vera með heilbrigt þjóðfélag. Já. Þá þurfum við að geta lána peninga þannig að sá sem færði að lána það. Já. Hann sko lifið að borga á tilbaka. Já. Sko eins og staðin í dag að byggja hús þá eiginlega lifir það ekki af því að þú þarf 40-60 ár. Já. Og þá ertu með ónýta eign í höndunum sem þú ekki haft tíma til að og ekki fyrir til að halda henni við. Nei. Sko þetta er della. Þetta er bara della, algjör og þess að vera menn setjast niður og segja hvernig leysum við það, við skoðum bara horfa til Norðurlandana. Já. Þar færðu lán, banki segir þú getur fengið þetta lán, vegna þú er þess að tekjur, þú kaupir þetta litla íbúð og byrjar að borga af henni og þú sérð á þriðja mánuði, þá sérðu upphæðin að lekka. Já. Sko þegar við erum konni á þennan stall, þá erum við fættir að koma með þjóðfélagi það sem að hérna þegnunum er bara vært innan dyra. En það er svolítið einkennilegt sko, þó að séu okkur vextir hér, þá er eins og bankarnir séu svona einhvers konar útlutunarstofnun, einhver hjálparsamtök. Ég meina, þú talar Norðurlöndin, það er bara sjálfs og þjónusta við fólk og launþeg og alla að veita þessa bankastar sem á bankastórgræðir á því. Hér er bara litið á þetta sem einhver, nú ætlar að fá lán akkur, ég meina, þú er að tala við rétta menn og svo framist, þetta er náttúrulega bara galið fyrirkomulag. Enda hef ég sagt að Pálmi að bankastar sem á Íslandi hefur verið alla tíð hér, neksli með stóru hái, alltaf verið alla tíð. Alveg gegn sýrt af spillingu og flokksræð og öðru slíku, það vitum við. Já, heyrðu, Pétur, þetta var bara góður endur, við komum bara að hætta núna. Já, næs. Já, takk fyrir. Þeir að hlusta út að sögu og ég minna á skoðanakönnuna á vefsíðu okkar út að saga.is. Það er spurt í þessari skoðanakönnun á forseti Íslands að bera ábyrgð á fjármálum eiginkonu sinnar. Halló, hvað heitir þú?
Gjörðu svo vel. Halló, ertu þarna? Æ, ég veit ekki. Þarna einhver á línu en ég næ ekki til hans. Hann næ kannski ekki inn af einhverjum ástæða. Ég veit það ekki. Nú veginn kannski að fara að ræða eitthvað á meðan að þessi að undurbúa sig. Nú það voru hérna tíðindi frá Bandaríkjunum í gær, kvöldi og í nótt. Donald Trump verður forseta frambjóðandi republikanaflokksins og fylgi hans fer vaxandi og sangar nýri könnun þá gæti hann jafnvel unnið sigrað Hillary Clinton í forsetakosningum hann var alltaf langt undir því en það ýmislegt að skerast þar en ég ætla opna fyrir síman, halló, hvað eitir þú? Blessaði Jón eitt hér Sæll og blessaði Jón Það hefur gerst svolítið á lánamarkaðan núna að lífeyrissjóðunir hafa sett 10 miljardar inn í lánakerfið Já. En það eru þeir með nærðis í helmingslægri vexti en bankarnir. Já, já. Og það nú ekki góð veikun fyrir bankarnir. Nei, rétt. En þetta loksins farið að bera á því að þeir skilja þetta sem betur fyrr. Og þegar ég var að segja frá þessu útarpi sögu, þá misti ég yfirdrátt í banka. Var það? Já. Já, já, já. Þú segir ekki, segðu okkur frá því. Ha, var, ha, já, þetta var bara, það ég sögði Arjón að ég var með viðskipt einhver starf annars það ekki reynilega og þetta var búið sko, engan yfir drátt. Það er ekki yfir drátt lengur. Vartu mig yfir? Og að ég segi hvernig ég náði yfir drættinum. Nei. Ég sagði, það var nú að Hólmavík hérna sko. Það er ekki svo að sé gefið, þessi yfir drættir, okkur vextir og annað, það. En Ólmavík var Arjón Bálki og hann var lagður niður með nokkurum ekki mikill í gleði. Nei. Og ég sagði, hérna sko, þeir taka á mér ábyrð á Ólmavíkingarnir. Já. Allt í lagi með hvað sem það. Já. Og ef þetta fyrir svona, þeir þurfum að taka ábyrð á mér, þá verða peningarnir mínu að fara þangað líka, hver króna sem kemur með þeirkar. Já. Þá fikk ég yfirdráttir aftur. Já, já, já. En þetta svolítið gott svo talar að fá yfirdráttin, það eins og sko, bankarnir líta á sig sem hjálpar stofnarnir sé að gera einhverjum greið, menn að borga hvað 12-13% vexti af yfirdrætti? 13-14% Já, 14, þetta bara eins og dráttavextir. Þetta er svona. Já, ég meina, og veistu hvað bankarnir, þeir eru búin að lána allt upp í 100 miljardar eftir hrun í sambandi við yfirdráttarheimildi bara til heimila. Til heimila, það eru heimili hér með nokkra miljónir yfirdrátt á reikningu sínum. Akkur í gera þetta, Jón, það vegna þeir stór græða, það hvergi meiri gróði. Má ég lesa fyrir Já, gjör svo er. Það hafa þeir sínir þínir, þetta frá 1847, skrifaði í Görðunum. Já. Tveir skólapiltar að vísu dánir. Aðrir tveir eru við dauðanstýr. Það var þegar skólum hann fluttur hinga frá Bessastöðum það sem þið lífið ákjætlega. No. Dýravörðurinn sálaðist í janúar, apotekarinn í nóttuð var og mun vesaldar ástand vera þarna eftir. Já. Já, þetta er, já. Það er spurning af hverju í allir þessum allsnæktum, af hverju við þurfum að vera svona skökk og skæld og spegveit og fíl. Já, en þetta með bankana hér á Íslandi, að þeir hafi komist upp með þetta allt saman og Já. Hérna, og það vinnar allt og margir sem vinna hjá bankanum til dæmis, þetta allt og dýrt kerfi, en þeir hafa komist upp með þetta og það þorir enginn að gagnrýna þetta vegna það að missa þér yfirdráttir. Hérna, ég kefti svo íbúð núna í vetur. Já, já. Og þar var húsfundur þar sem sagði að þetta gera við þak daginn áður en ég gerði tilboðið Já. Þetta er opinber stofnun sem selur mér Já, og var þeir ekki tilkynnt það að til að skipta Nei, ekki nema ég var bara að borga þakir en svo er verra Já. Svo er ég rukkaði líka gömul skólpgjöld inn í húsjóði og nú fekk ég 8 miljón krónu greiðsluseðil sem ég var að borga
en þeir vilja ekkert hitta mig en ég í vanskilum að ranna svo úskjöldum ef ég borga þau En stendur ekki í hérna samningum, kaupsamningum að seljandi eigi að vera skuldlaus við húsjóð? Það venjan. Jú, greinilega ekki. Já, þannig að þú ert að yfir, sko þeir hafa ekki staði við það, þannig að það skuld við húsjóð og þú ert látin borga það sem nýr kaupandi, það gengur ekki. Það eru að vera skuldlaus við húsjóð, nei. Já. Þú lítur að vera með mál þarna gegn þeim. En þetta er einn af kannski hinum opinberu stofnunum, að þessi gaman að hlusta á og þá gaman að við það og það vantar kannski nýjan gjald meðl, ég veit ekki hvað vantar hérna, Pétur. Já, kannski, já, ef við fengjum til dæmis dollar, ef við tökum það, og sko það náttúrulega heldur hærri vextir í Bandaríkjunum heldur en í Evrópu og það kannski ekkit óheilbritt og það sé 1-2% vextir. En ef þú eftir að veit fá veðlán eða svona mortgage eins og það heitir á ennsku, þá ertu náttúrulega ekki að borga svo háa vexti af því hlutfallslega og náttúrulega engin verðtrygging og dollarinn hefur alltaf fallið svolítið svona, hann veikist alltaf eins og allir gjaldmiðlar. Þannig að það ekkert óbærilegt, þannig að það væri kannski ágætt ef við bara tækjum upp dollar og það skiptir kannski ekki öllu máli hvernig sko táknin eru á kortanum okkar þegar við erum að taka út og græða, er það? Það dreipist þarna fjóri skólapiltar, hvernig skólanum að þetta reyna að tóra að veturinn. Akkur dóið er? Það er vesvöld, skrifað 27. februar. Já, en þú tekur sérstaklega fram þegar við erum að ræðum bankamálin að þetta gerðist á þessum tíma, þú sér samhengið og orsakasamhengið svona eitthvað á óljóst kannski, þarna erum menna veslast upp í dag út af óháum okkurvöxtum og þarna gerðu þeir það í seinni hluta 19. aldar, já, kannski öðrum ástæðum, almennum skort er þetta, þakka ég fyrir bless. Já, þeir að hlusta út var sögu og við erum með þessa skoðanakönnun, það er spurt hvort að forseti Íslands Ólafur Ragnar Grímsson eigi að bera ábyrgð á fjármálum eiginkonu sinnar en sumir segja að það eigi að vera hann eigi að bera ábyrgð á því en hvað finnst þú hverju það? Rökstunning kannski vantar Símir Hingir, halló, hvað heitir þú? Þórir Já, blessaðu Þórir Heyrðu talum í yfirdrátt Já Bankarnir er að veita heimilunum yfirdrátt, það er lausnin á vandanum, ha? Já. 14% vextir, hvað er það? Já, já, en nú eru segðar ekki alveg eins og tölvunar, þegar ég komið að ramast tölvu fjársýstem. Og hvaða máli skiptir það? Bankan. Já. Og fær 5.000 yfirdrátt, þá er það rafrænt án pappis og án skjala. Já. Og bankamaðurinn hann býr til peningin úr engu já, já, hann fær vext mikið á vill eða getur komið út já, já. Og þannig að staðið fyrir því seðaprettur þá er þarna hann bara pikkar inn á tölvuna já. Halva miljón inn á reikningin þinn já. Þá er hann búinn að búa til þennan pening úr engu já, já. Og þetta er vandamál heimsins Mm. í bankavískjötum að fjármagn er orðið rafrænt mm. og það er gengið dómur það í Bandaríkjunum með svona að við komandi þurfti ekki að borga tilbaka Já, eitthvað ef ég nú eirt þetta, en við skulum nú ekki vera að vekja upp einhverja vonir hjá einhverjum að geti farið í mál og sloppið við þetta á þessum grundu Nei, það er bara eitt hannig mjög einfalt fyrir bankastarfsmáninn sem bjóti peningin mm. og þú er búin að nota peningin mm. og þú bara hann fyrir rukkaði og þá bara segi ég við hann heyrðu, þú pikaðar þeir á tölvuna mm. þurkaði þetta bara út núna og hann gerir það já en svo annað með dollararinn sem við tala um já. Sko Bandaríkjamenn er með 3 prentsmiðjur sem prenta dollara allan þóringin og það kostar nánast ekki neitt það bara blek og pappir sko eða íslenska króna ef einhvern takur dollar það getur vel verið að Bandaríkjamenn myndi vilja setja eina prentsmiðju í gang smá tíma og láta okkur hafa peningin fyrir ekki neitt já, svo segir það nú þeir myndu lána okkur þetta ekki neiði
þetta kostar ekkert. Þetta kostar ekki leitt, nei. Já, þetta er ekki að gefa okkur það. En þú kannski veist að sum ríki suður á Mið-Ameríku tók upp dollar, ha? Já. Og það gekk bara eftir, það var ekkit vandamál fyrir þá að taka upp dollar. Jú, reyndar var það til réðust á Argentínu. Í Argentína, ég að tala ríki eins og var ekki Panama og Ecuador og ég ætla að Panama fekk dollar, vissur það? Það var gífulegur hagvöxtur eftir það. Földaðu hvað, myndi 20 og 30 ríki sem hafa tekið upp dollar. Og hvernig hafa þeir farið af því? Bara, nú þeir bara tala við, sko, þeir hafa bara gert það og það hefur gengið eftir. Og þeir hafa þurft að ræða við Seðlabankan, þeir sendi ykkur að sendi nefnd þangað og mér skilst að kaninn segir bara að það er ágætt að útbreysla dólarans haldi áfram, við höfum ekkert á móti því. Já, var það þá þann, en hvað þurfti þá viðkomandi ríki að borga fyrir dólarana? Ég veit, sko, það er það stóra spurningin, á hvaða gengi tökum við dólaran inn, skilurðu? Það er stóra spurningin í þessu máli og það verður náttúrulega en hérna, öðru leiti þá held ég að menna þetta fara að skoða þetta við erum hvort sem ekkert að taka upp evru og við getum ekki tekið upp evru nema að gangi í Evrópusambandi og við munum ekkert gangi í Evrópusambandi, við skulum bara gleyma því en ef við verum taka upp annan gjaldmiðil og menn voru að tala um einhverja kanadískan dollar eða norska krónu, það er bara sko sem bara einhver rómatíki kringu það við verum bara að tala upp það gjaldmiðil sem er virkastur í heiminum alþjóða viðskiptin eiga sér staði dólar og þá er spurningin ef við viljum taka upp annan gjaldmiðil þá er þetta raunhæfasta leiðin og þá á bara að setja á lakirna nefnd til þess að kanna þetta möguleikana hvað þetta hægt er að gera í þessum öfnum og ég held að bara ríkisjörðin að þetta drífi í því að þeir ætla að fara að afnema þessi gjaldeyrishöft að fara að taka upp annan gjaldmiðl með þessum hætti og ég held að sé ástæðilegt að vera með einhverja rómatíska þjóðernishyggju í kringum hérna dollaran eða gjaldmiðlinn vegna þetta er bara tákn á hérna á kortunum okkar. Hvaða máli skiptir það, skilurðu? Já, sko, en segðu mér, ég spurði, ég svaraði, hvernig voru samningarnir? Ég veit það ekki. Heldur þið hafið þetta borð eitthvað fyrir það? Já, nei, það var bara gerð, ég meina, menn er að tala um það hvort að Seðlabanki myndi tryggja stöðu við komandi ríki sem tæki upp dólar, já, mér skilst að ég geri það. Já, var þá ekki bara samninga milli þessara ríkja, hvernig þessu er staðið að tæki upp dólarinn? Já, já, það hlýtur að vera. Og við vitum ekki hvort að ég út að borga eða fengu hann ókýmis. Ná, ég veit ekkit hvernig það hafa kannski ekki staðið að málum með sama hætti við alla, en það er enda voruðið misjafla stödd í á hérna, á hvað, sko, þroskuð hagkerfin sem voru að taka upp dólar, sem voru lengra á veg komin en önnur. Þannig að það er alltaf skiptið máli hvernig staðan er hjá þeim. En núna annað, ég frétta bara enda, ég býði bregður því. Já. Nú eru innflytjendur orðin 25% af íbúunum hérna í Efra Breiðholtinu, já. Já. 25%. Já. Ég ætla að flytja í burtu. Af hverju? Ég kann ekki við svona, sko, auðvitað fullt af fólki, góðu og duglegu fólki í útlendingar. Já. En það er ekki að tala við þá. Já. Nefn á ennsku. Já, en talaðir allir ensku, veistu það? Nei. En svo eru mjög misjafnir. Já. Sumi leggjast á kerfi og aðrir eru duglegur að vinna. Já, eru sumi sem leggjast á kerfi, segir? Já, ég held það. Já. Adán er þannig Keflavík með eins og flóta minn. Já. Heitans bara. Takk að ég fyrir, bless. Fyrir að hlusta út var sögu og ég minna á svo skoðanakönnun. Og það er spurt á forseti Íslands, Ólafur Ragnar Grímsson, að hérna að bera ábyrgð á fjármálum eiginkonu sinnar. Og Símir hringir, gjörðu svo vel, hvað heitir þú? Halló. Já, góðan dag. Góðan dag. Guðjón heit ég. Sæll Guðjón. Já, þú ert að tala Ólaf og Dorrit. Mér erum að tala skoðanakönnun, já, meðal annars, það er rétt. Það eru forsetakostninga framundan, Guðjón, þú veist það. Já. Sko, menn hafa verið að skiptast á skoðunum varandi þessa fundi. Segjum það að þú hafi nú verið farið ansi greitt í fjármálum og verið með einhvern fyrirtæki rekstur og farið síðan á hausinn með þetta allt saman og verið einhverjum stór skuldum sem undir lendi í skilnaði og kynnast annar í konu. Kæmi og
kæmi henni þá fjármálin þín ekkert við? Og kynist annar konu? Nei, nei, það kæmist henni. Já, skuldirna er náttúrulega bitna, þína skuldir gæti bitna á eitthvað samskiptum. Nei, ekki, sko. Nei, sko, nú er rétt að menn gerir sér grein fyrir hvað gerir, sko. Það er eignir sem að menn koma með inn í svona... Já, inn í hjúrkabin, að þeir eiga, það er eignir sjálfur, en þeir geta gert ákveða sér eign með kaupmála, en ef þeir gera það ekki, þá bara hjúrskapar eignir ræði og þeir stjórna henni. Hins vegar eru ákveðna takmarkanir, þar að segja, það framfærsluskylda, gagnkvæm framfærsluskylda með hjónum og það er líka afnót hinn makinn sem á ekki kannski fasteignina, hann hefur náttúrulega rétt á að vera þar svo frammeis. En hérna, og það kemur ekki til skipta á milli aðlega helmingaskipta nema við slit, til dæmis varðandi hjúskapa, slit eða andlát. Þannig að þetta er varðandi skuldir sem fólk kemur með inn í sinn hjúskap, þá bera þeir bara ábyrð á því sjálfir á sínu skuldum. Það þýðir það að annað hjóna getur verið gjaldþrota en ekki hitt. Og það er bara mjög algengt. Hitt er annað mál, það er einn flokkur skulda eða sem er vandamál í þessu tilfelli, það er að segja skattar. Því að báðir aðlar bera ábyrgð á sköttum hins, þannig að það er sameiginleg ábyrgð á skattaskuldum. Þannig hefur það verið, það er svolítið óréttlátt, en kerfið, þú veist að báknið kemur sér fyrir vel, Já. Þú veist hvernig það er. Þannig að þú ert að segja það að í raun og veru, þá komið með hann vissar fjármas eigur og skuldir og annað sambandir við. Nei, það kemur ekkert við nema með þessum takmörkunum sem ég talaði og svo náttúrulega við skipti, þá náttúrulega verum helmingaskipti nema þessi kaupmáli, já. Já, náttúrulega eiga menn að gera kaupmála. Já, ef menn eiga eitthvað, já, það kannski. Það hefur nú bara sýnt sig að oft hafa, já, það mjög skýr dæmi sem hafa komið upp hér á landi, konu sem hafa komið hérna frá austur Asíu og gift sig hérna inn í samfélag ekki kaupmáli svo þegar það eru búin að vera með þeim í 1-2 ári eða 3 að losa þessi bara við þá og fólk sér annan og endanum er bara viðkomandi kona komum bara með helmingin eftir marga aðala og lifir bara eins og kóngur já, hún getur gert það, kona getur til dæmis og segir komar að frá útlandum og hún giftist manni sem segir svo á 100 miljónir eignir Og síðan skilja þau eftir kannski 1-2 ár og engin kaupmáli var gerður. Nú þá lappar hann út úr skiptanum með 50 miljónir í vasanum. Já, með helmingaskiptaregluna og hann getur eiginlega ekkit gert í því. Nei, en ef hann myndir rökk upp á, þá myndir hún fá helmingin pluss hlut af hans hlut. Þannig að börnin hans fengi ekki nema bara eitthvað snitti eftir pappasinn sem að vera kannski búin að lifa hann kannski einhver áratíð og kannski... Ná, hún fengi sko helmingin af þessum 100 segir svo, og svo ætti hann börn fyrir til dæmis, með fyrir konu eitthvað svo leis þá myndi hún fá helmingin og svo 1/3 af hans helmingi og síðan fengi börni þá 2/3 af hans helmingi þá væri þannig já. Þannig að hún fengi 66 miljónir og börni myndi skipta á milli sín 33 miljónum Er þetta sangjant? Nei, þetta eru bara lögin í landinu Já, og þetta, voru þetta verk feminista sem kom þessu? Nei, þetta er gamalt sko, bæðið við erum að tala fjármál, hjóna, þetta er nú gömlu grunni og síðan er það náttúrulega erðalögin, þau hafa nú ekki breyst. Það þarf að taka þessi erðalög og ættleiðingalög og sefjamálin og allt helvítistraslið og stokka þetta upp. Þegar erðalögin voru samin þá var kannski meiri samstað innan hjónabans en þegar að hjónaskilnaður eru kannir yfir 50% þá er náttúrulega komin annar þjóðfélagslegu veruleiki og kannski rétt hjá þér að það þarf að taka endurskoða þetta en ég veit ekki hvort það sé vilja fyrir því. Já en það er alveg staðrend varðandi þessi sigjamála að það hefur verið í blöðunum núna að meðal basseign á konur Það sé innan við 2 börn, 1,8 eitthvað? Já, 1,89. Og það þarf 2,1 til 2,2 börn á konu til þess að ná að meðaltali, til þess að ná að viðhalda þjóðfélag. Já, en erum við gefið 2% íslendinga? Nei, við erum konu, 1,8, kom eitthvað. Já, við erum að verða eins svona hinn Norðurlöndin og svo. Já, svona feminista samfélag, þau deyja bara út. Já, þú meira. Svo taka múslimarnir yfir, þeir séum að fjölga þessu. Já, þá náttúrulega er ekkit annað en að segja við Evrópu því að þið bara berið ábyrgð á því ef þið viljið, ef þetta er svona en það er náttúrulega vegna þess, þú mátt ekki gleyma því að það er mjög dýrt í raun og veru finnst sömum að eignast börn þessi svo dýrt af vestrænum samfélögum
og hérna og bæði skattalega sé þá sé ekki nægilega tekið tillit til þess og það þarf kannski að breyta þessu kerfi rússarnir hafa til dæmis að vera mikil fækkun hjá þeim og þeir eru að reyna að breyta kerfinu til þess að fjölga fólki og það þetta hægt að gera heilmikið í því þeim efnum hér en hvort þessi vilji fyrir því skal líka segja en það alveg rétt hjá þeir við þetta þjóðfélagi segja vera mér svona batt fjandsanlegt við sáum til dæmis í mann bara hérna fyrir mörgum áratugum það voru krakkar út allt að leika sér út já, já. En í dag þú, það bara eins og það næstu því að mikil séns og að reykast á gíraffa hérna á götunum eins og sjá krakka úti já, meina það já það liggur við En það var hérna annað sem ég langar til þess að minnast á það var hérna stofnum SPKF hafi breytt litlu fyrir ríkis þetta hafi bara verið leikfrétta sem að hafi bara Já, fyrirverandi fjálmálar á það segir það Já, en svo var líka hérna, Gylfi Magnússon og fleiri Já, að tvo sendir og þetta var nú að fórsið hérna mokkans og það búið líka inn í blaðinu að blaðsýðu hérna 16 að sko það virðist vera endalaust hægt að ganga í vasa hérna skattgreðend og sérstaklega fátakra aðila sem að geta ekki sko einu sinni framflyttir og það verið að gera það bara lífið erfitt já, verulega já. Og hérna og það virðist sko vera síðan hægt að henda peningum í bara allan anskotan Já, sko, svo, þegar, þeir sem stóðu til dæmis á SPKF og hafa talað um einhverja vafa saman hluti það verið engin verið dregin til ábyrðar hana og akkur er þetta ekki lið dregin til ábyrðar það fá alltaf allir að halda peningur sem hafa náði í, út úr bönkunum og svo síðan bara einhverju fátaki verka menn látni borga þetta Já, það er eitt Þannig er það bara, Þetta er ógeðslegt en svo er bara málið verka menn hafa enga málsvar á þingi Nei Og hafa sagði mér líka atvinnurekendur sem eru með svona smærri business sérstaklega eitt sem var nú hérna tengdur einum manni sem að fara hætt á þingi á heima hérna á Grímstaðaholtinu hann, bróður hans, hann við varum að spjalla við hann og fleiri menn og hérna, þessi að sko svona smáir atvinnurekendur þeir hafa enga málsvar Nei, þeir hafa enga málsvar Er þetta er allt orðin einhver klíkubandalög Já, þetta eru alþjóðavæðingin það eru kerfi, það er báknir það eru útgerðamenn, það eru lífeyrissjóðnir og það eru stórfyrirtækin, einungunarfyrirtækin og fákeppnin. Þetta er það sem ræður þessir aðilar og svo kannski koma þessu nokkur þúsund manns sem stýra þessu og þeir ráða þessu og stýra þessu öllu saman. Það er bara þannig Nýr flokkur fyrir svona minni atvinnurekendur. Já, það þarf meiri uppfræðslu og þetta harða ákveðin flokk sem að hefur klókindi og vitsmunni til þess að leiðast líka baráttu og vilja til þess Þeir hafa tekið upp hérna hluti sem að ég hef barist fyrir mikið og hérna útarp í sögu það í Víki Mýrdal það er alltaf að vera skammtímalega húsnæðis bönnu í Mýrdalseppi og þetta hef ég talað að reyna að koma í veg fyrir það að ferðarhjónustan geti sprengt upp verðið og aðilar sem er að kaupa húsnæði geti keift bara íbúar húsnæði alveg á fullu þeir verða bara að byggja sér degið húsnæði en ekki að fara inn á markaðin og sprengi ég komið langt fram yfir auðlýsingatíma þakka ég fyrir, bless útvarp saga besti vinur þinn ég velti því fyrir mér af hverju að vera með viðbúta lífeyri jú þetta verður alltaf mín séreign óháð öðrum tekjum sem ég kann að hafa í framtíðinni og svo viðbótalífeyrir að fullu erfanlegur ef ég skildi falla frá. Þetta engin spurning. Viðbótalífeyrir nauðsyn. Allians. Tryggir þína framtíð. E. Finnsson, pítu, hamborgara, kokteil og grænmetissósur. Bragðgóðar og frískandi. Vogabær. Leiguvernd auðveldar þér að leiga og leiga út. Leiguvernd.is Dekkjahúsið auglýsir frábært verð á dekkjaskiptum. Dekk og felgur í miklu vöruúrvali. Dekkjahúsið Dalbrekku Kópavogi, sími 553-3100. Dekkjahúsið.is
Fiskbúðin Sundlaugavegi 12 kynnir, glæsilegt úrval freistandi fiskrétta, eitt landsins mesta úrval af ferskum fiski, sjósíin fiskur, flattur saltfiskur, gellur, kinnar, súrkvalur og nýr rauðmagi, fallegur humar og humarsúpan okkar fræga. Það eru allir velkomni til okkar á Sundlaugavegin og það er ávallt heitt á könnunni. Fiskbúðin Sundlaugavegi 12, sími 568-6003. 568-6003 One Systems býður heildarlausn í skjalamálum fyrirtækja og sveitarfélaga og þjónustu við viðskiptavini og íbúa þeirra. One Systems, íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Bernhöfts bakari auðlýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöfts bakari, Berstaðastræti. Fánasmiðjan framleiðir ekki bara fána. Líka auglýsingaskilti og margskonar merkingar og fatnað bíla og báta. Fánastangir í öllum stærðum og gerðum eru til hjá okkur. Frekari upplýsingar á fánar.is eða fánasmiðjan sími 577